Tia el 16 day er a second regular session, 11 Olbiil er a Kelulau er a House of Delegate a mla mo kedong el mo er a order. Olengit er a rebek el chad me bo de telechekl e bo el chad me a kedeb el nglunguchel er a uchei er a domuchel er a order of business er chelecha el tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiwet. Tiang. Delegate Ngiratkak Kanai. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid a ngar er ngii a quorum e a teua el delegates a mlo ngar er ngii a chelsengir el mo diak sorir el mei, delegate er a klou el beluu er a Irrai, me a delegate Kemesong, me a delegate er a Beliliou, me a delegate Ngeaur. They are excused. E sola ak mereng a sulem e Vice, kau me a floor me a delegate er a Arurang me a rebek el delegates el mlo sebechir el mei. Mle kemanget a sils er chelechang er a uchei er a sorar a klukuk. Me aki ulemdasu el uasei e bo de kora session er a 9, e Delegate Otobed, e de mereched el mei, bo de mereched el mo merek, kuk toruul a bebil a urered el mo end er a day er chelecha el sils. Me ng ak mereng a suliu el mei, e floor leader a domes a calendar e ng kmal light me ak mo ulaol e de mo mekerang a urered er chelecha el tutau. Uaisei, ng tutau el eko er kau Speaker me a Vice Speaker me a Delegate Arurang er a klou el beluu er a Ngiwal, Speaker me a rebek el chad el rokui. Kede omes er sel calendar er kid me kede mo er sel item 4. E ng ngar er ngii sel ngar er a under sei kid el item, Speaker, me ak make a motion me de adopt er a first day journal er a first special session. Sei kid a motion el mla er tia el journal, e mla seconded, el kongei el duchoi, omtok. Tiang a mla mengai floor leader. E kede melemolem er sel item 5, Speaker, ng ngar er ngii a presidential communications, ng ngar er ngii sel chimo el ngar er ngii number 28, el di request er sei kid el waiver el mo er a funding procurement, el mo er sel House Bill number 11-25-2 HD1. Sei a communication er a President el mer kid, Speaker, me sel debo er a appropriate part er a calendar e mo sebeched el mesang. E mo er a item 6, ng ngar er ngii a departmental communication number 7, el di ouchais er kid el kirel sel trust fund investment report er se er a mlo end er a March 31st, 2021. Kede melemolem el mo er sel item 8, e ng ngar er ngii a kldei el communication er a Senate el mer kid, me a 45 number communication el mer kid a kirel sel Senate Joint Resolution number 11-16, e tia a resolution el kora di olengit el sel lluut a sel JICA project el mo er aike kid el di mla uchelel osengel el kirel a ureor. E kid a mo er sel communication 46. E, Speaker, el di olkirel a sel returning of House Bill number 11-25 HD2, el obengkel a amendment er tir, me kede dirrek el mo mes er ngii er a debo er a dolemolem er a calendar. A ulebongel el communication er a Senate el mer kid, Speaker, a 47, e tia di mo ouchais er kid el uase te ngiluu sel House Bill 11-20-1 S, el di mle uaisei kid a dimlak a change er ngii, te di sel mle version er a House el mlong a di mle uaisei e te act er ngii e sengkio er ngii me te mla lmuut el odureklii el mer kid, me kede mereng a sulir, Speaker. Me ng mo er a calendar er kid el mo er sel item 12, tia ngar er a first me a second, me kede mo er sel third. Bo kmake a motion me de pass er a third reading a House Bill number 11-25, HT2, ST1. Sei kid a motion el melai er sel bill HT1 er sel House Bill, e mla seconded, a uchei er a debo discussion e a clerk a mechiu a title. House Bill number 11-25-2, HT2, ST1. Tia el uldasu el mo llach a mo organize er a executive branch by adjusting and realign the responsibilities el kirel a immigration me a labor, culture and historical preservation, national housing, me a environment. E dirrek el mo melodech er a section 18 er a RPPL number 11-3, me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Speaker Anastacio by request. Sei kid a title el mla mo chuib e kede, tia bla denguu el bill e ng di sei kid el HT1 a ua bo dolai er ngii e complete er a ngii tia el bill. A uchei er a debo discussion e kulengit er a committee chairman, Delegate er a beluu er Oreor, ngii a mle handle er tiang me el sodii sel HT1 me a bo lsebeched el understand er ngii a uchei er a debo discussion. Delegate er Oreor. Me sei me a ungil tutau Speaker el ua kau me a Floor Leader me a Vice Speaker, kot el klou a chad er a rurang. Speaker, tia el HT1 a kmal bleketakl. Ng ngar er ngii sel, ng ngar er a communication er a President el mei el olengit er sei kid el waiver el mo er a procurement process er a COVID Act, e kid a mle pass er ngii er chelechang el rak. E okiu sei kid e Speaker e ng dimlak el take action er ngii me a Senate, tia el babier a mlo er kau me a President er a Senate. Me ng kuk mle President er a Senate me a Senate a kuk ngiluu el otungii er tia el House Bill 11-25-2, me ng kid tia el sei a dirrek el mo part er tia el HT1 er chelechang el tutau Speaker. Me ng bleketakl el uasei tia el HT1 a di sei kid a olengit er tir, ng di dirrek el di osisiu el taem e Speaker e ng ngar er ngii a ikel kuk amendment er kid a mle uldars er a 11-25-2. Sei kid el kuk changes el bla lemei er ngii er a chelsel a bill. Speaker el uasei ng ngar er ngii a ikel teblo el amendment er kid el mle offer. Basically, kldei. Ng ngar er ngii sel oral amendment el Madam Kanai a mle offer er ngii el di matter of language el insert er sel preservation language el mo er sel plus er sel comma. Sei dimlak a significance er ngii, dimlak a address er ngii a Senate. Ng melemolem el obengkel change. Di one er a change er kid el kumes er ngii er sel bill e Speaker a ikel amendment er a chetengakl el Chairman Marino er a tobed el uasei ng ngar er ngii sel llach er a resolution er kid er a omeruul el semum. E sei dirrek el ngar er ngii a bo lomtecherakl er ngii er a chelecha el bill e Speaker. Sel obom omes er a ikel amendment er kid, er kid a olsiseb er a chelsel a, e te mle strike out. Speaker, me kulengit er a kot e a le di bo kuolt e ng ikel amendment er kid el ngar er a chelsel a bill el kmo se ngera a mlengut. Kede mesaod er sel amendment er a section 12-43 er a title 24. Tia el mesaod er a season er a trokus el kid a mo mesaod open er ngii. E ng okiu sei kid a llach el bla de introduce er ngii el mo diak sel otobedellel a ngii di el tekoi er a chelemoll, a charm, a ngii di el ngikel me a ngerang er a chelemoll a mo diak sel tuobed er a Belau, me sel trokus me ng dirrek el mo diak sel tuobed, me a uchul me sel amendment er kid el tuobed er ngii a chetengakl el Marino a kongei el mo sebeched el lsekum kede open a season e sel trokus a mo exempt er sei kid el llach, mo sebeched el olteruul a otobedii er a Belau. Sei a mle kot el uchul tiang. Ng dirrek el osisiu el amendment er a title 23, section 23 er a title 24, ng ngar er ngii sel kuk tekoi er a omeliul a semum el uaseng close er a bek el beluu, e kuk okiu a Olbiil er a Kelulau e kid a open er ngii mo sebechel mo er ngii a omeliul a semum. Ng di sei el llach el tilobed er a lak el with Speaker, e se tilobed er a ongedei el Olbiil a uasei except er a beluu er a Tobi. E sei kid a dirrek el Delegate Marino er a Tobi a kuk ulengit er kid el uasei me bo lobengkel tia kid el 11-25-2 el mo sei mo sebechel el mo uniform el obengkel a bek el state, e sel open, e ng open a bek el beluu, Speaker. Sei kid a kora reasoning el behind tia kid el HT1, Speaker. E sei kid a babilngel a committee report el mei el uasei ng kuk ngodech el matter me sei kid el kuk bo de entertain er ngii el obengkel a bebil er a uldasu e lak kuk bo lobengkel tia kid el er a uldesuel a President, Speaker, e kulengit el open a ulaol el mo er a Chairman me a lsekum ng ngar er ngii a comment er ngii me ng di el Speaker. Sei kid a kuk kede mlo mesodel tia el ST1. Sulang e, sulang e Chairman, e a lak a comment er kau e Delegate er a Tobe, kam nguu a ulaol e Delegate er a Ngatpang. Diak Speaker, ak di mo ngosuir a Chairman Chelulk, aike el ulsaod a kmal meklou a belkul, e aike el reference er ngii a ngar er a page 23 me a page 24, aike el bold, bold el changes. Ng for reference, e tirke el sorir el mo medengei a di omes aike kid, aike el lulengui ua a tengakl el Chairman. Changes el mo er tia kid el uldasu el mo llach. Sulang e Speaker er a techall. Okay. Ka bo e Delegate er a Ngeremlengui. Oi, Speaker, sulang a techall e ungil tutau el mer kau me a Vice Speaker, Floor Leader, me a rebek el Speaker, ak dirrek el soak el mo ngosuir a Chairman er a Ways and Means el di mo meketakl el uase tia el longtil a President el waive er a procurement requirement, ngera history er ngii. Me a kot el uchul e Speaker, e sel budget bill el mle RPPL 10-53. Se de lililia tia kid el clause er a chelsel el uase mo diak el require a procurement process er aika kid el fund er a COVID el omeskid a rechad er a ngodech el beluu. Ng di kede mle omit er ngii er sel RPPL 11-3, sel kuk beches el budget el bla de pass er ngii. A uchul me a President a milsang me ng uase ka me kulengit er kemiu me a Speaker. Kumdasu e ng kmal di simple el request, e kmal el right el sel message er ngii a kmal mo meketeklii el uase ng ua el bo el kora mechelins a blingelel aika kid el fund er aike er a COVID el oltobed el ikel receive er a kora aid er a bebil er a beluu. Me ng kora kumdasu e Speaker e ng kmal diak el controversial me ak dirrek el mo obengkel a Chairman e olengit me bai de adopt er ngii e Speaker, e ng di ta el sei kid a kired el mesaod er ngii er chelecha el session, e ng diak a, already kede mla pass er tia el rest, except er aike el ulsaod a Chairman er a Ways and Means el uase ng te ngilubet a re senators. Sei kid e Speaker, me sulang a techall. Sulang e, ng ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a comment er ngii. Ak nguu tia el techall e solang e mereng a sulel a rechad er a Senate, despite er a kmal ungil el ua el discussion er tir e kora kmal ulemtok er tia el bill el bla de pass er ngii el realign, reorganize er a executive branch. In the, at the end of the debate, e te mle sengkio el nguu el rokui e dimlak a omtok. Me ng uaisei kid a debate, di ak mereng a sulir el mle pass er ngii, e dirrek el oureng a suled el mlo sebeched el kongei er a President el uaseng, yes, e ng kuk temem el President me ke organize er ngii, obis er kau as you see fit. El kmal di ua sel a President a Tommy Remengesau Junior, er a ikel kot el eua el rak, ikel kot el two terms, dirrek el me organize er a executive branch. E ng mo President a Johnson Toribiong, me ng dirrek el me organize me kede kilengei. Okay? E dirrek el mo President a Tommy Remengesau Junior, er aika el last el two terms, me kede dirrek el me organize el kongei. Dirrek el mereng a suliu el uase kede omes er ngii el fair el uase a President a organize a obis er ngii, le ke mpo a sei sebechel kirel organize a ikel major department through er a llach. Tia kid el llach el organize er a ministry, sei a de amend er ngii. E di ngii a ngar er ngii a klisichel el kuk di organize a ikel ngar er a eungel a ministry el rokui, as a president. Me ng ak dirrek el lomeklatk er kid el rechad er a Belau el uasei a Olbiil a House a kuk sebechel el organize er ngii as they see fit. Di Olbiil er a Kelulau sel de organize e ng require a majority er a rechad el organize er a. E a president a di ngiltang me ng diak el require a majority, le ng di ngiltang a ngar sei. E sei a teletelel a functions er a government. Oi, me ng okiu sei kid e, a kumes a discussion a kmal ungil, e a domes a taem e me a 3 o'clock e kid a ulemkokl er a 8:30 el mei e mla mo 9. Clerk, kom ready e merael er a sengkio, a roll call er tia el third and final reading. Kid a di mesaod er a ST1, e ngii sei a kora beches el ngar tiang. E ngii a tia bla denguu, me kede di mo vote el bak el mo er a third and final reading, el melai er se kid el dimlak denguu er a last, te mla amend er ngii er a Senate. Clerk. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Delegate Marino. Oi. Speaker Anastacio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-25-2, HT2, ST1, a 12 el yes e diak a no. Sei kid a kekerei a sengkio el bo lodengei a rechad er a Senate me a rechad er a beluu er a Belau el uasei tia el bill er a House me a sel amendment er a Senate a mla mengai 12 a yes e diak a no. Ak dirrek el uchei er a mo ulaol e floor e ak assure er a delegate er a Tochobei el uasei ng kora dimlak el sengkio er a kot el round er a sengkio. E ak medengelii a ktil a rengul e ng kmal mle soal a sel amendment er ngii a ngar tiang. Ng di ak mle chadedung a kmal Senate President e ng kora di el uasei a becherei ki mo omes er ngii sel kim a dirrek el ngar er a ulolam. E a denguu a trobus ng oloia ng kora kmal fit, ng tekoi er a daob. Sei kid a bo le assure el uasei ng locha sebechir el mo tungii er a mo amendment el mo er a kim e. A le bak mo ulaol ng msa a chairman a uaisei el means delegate er a Oreor e le kora ka. Ula tia el Speaker, a kau tia el mla meketeklii tia kid el kmal bleketakl el ngar er a committee report er a JGA el mirruul er tia el bill. Ng uasei ng kuk ng diak el mekngit, ng di ng kuk ngodech el subject matter, me ng mo obengkel sel kim el ngii a ngar er a ulorel a Senate er chelecha el taem, Speaker. Sei on record el stated er a sel committee report me a medengelii. Soak el otobedii sei kid el mo dolii sel bla mdelii el uasei. Ia, kom sulang e Delegate Oreor, me a losii tia el klaumerang er kid el uasei. Diak msebek a rengum e Hatohobei, se mo ungil. Ka mo ulaol e Delegate er a Tochobei. Sulang er a techall e Speaker e, diak ngak a dimlak kungil er ngii a, kmal mle, ak mle nguu er a babier, dimlak kungil er ngii a clerk, e mo subes. Dik mle, tia kmilai er ngii e Speaker, diak el kngtil a renguk. Ngak tia aika process er a ureor, kirel uaisei. Di tia di ongit. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii a tekoi el mla tuobed me a mla llechukl er a babier. At least tirka el kuk sechelid me a colleagues er kid er a Senate el follow through. Ak medengei el uasei ng betok a sorir el uldasu el bo loltobed er ngii er a Senate. Diak lousbech, ngii di lak lousbech er tia el ungil el uldasu. Le kid a kilengei er a resolution, joint resolution, el mo er ngii a omeruul smung. Me a lak de kudmeklii tia el uldasu el ngar er a amendment el bla reject er ngii a Senate. E tia el resolution el bla dekengei er ngii el teblo el blai a mo diak a belkul. Ng di, at least ngii di lak lenguu tia el uldasu el nguu el olengeseu er a kmo ng ngerang, el mo kuk ta er a rolel a uldesuir el sorir el lorael er ngii el mei, me kede kuk mo metacherbesul er aika kid el uldasu. Me ng sesei me ng kmal kirel el mo er a kim, e bai le bo er a kim le ng merang. A semum me a kim, at least a semum a melekesako, ng di kim a, aike ng merael, ikang, di at least aika el teblong a kmal cheter el bo ledak el teblong el lorael. Sulang er a techall. Sulang e Delegate Tochobei, ka bo e Delegate er a Ngerchelong. Diak e Speaker, ak kmal support aike el tekingel a Marino, ng di mera el kora appropriate el bo er a sel bo el rider sel bill er a Otkang. E since ng kora uleker a omerolel aika el teblo el tekoi er a Otkang me a, oi, aika merael. Sebechel a semum el dirrek el kuk ngmasech a Otkang me. Me ng lebo sei kid a kumes er ngii e ng kmal ater a denguu el ongesechii er a otkang el orael. Kom sulang e Delegate Rachelong, ng ngar er ngii a lmuut el, ngar er ngii a floor leader, ke mo melemolem er a calendar e kede kuk mla sidetrack e. Speaker, kede mo er sel item 13. Ng ngar er ngii sel resolution el ngar er a referral, e Speaker, me ak mo make a motion me de move er sei kid el resolution el mo er a adoption. Tirke el kongei me de so move er sei kid el resolution el kirel a PPUC el mo er a adoption. Tirke el kongei me de oi, omtok. At this time, Speaker, e ak make a motion me de adopt er sei kid el Senate Joint Resolution 11-6. Sei kid a motion el mla tia kid el Senate Joint Resolution, e mla seconded, a uchei er a deseikio me a discussion, Clerk, a miu e title. Senate Joint Resolution number 11-6. Tia el Senate Joint Resolution a mo demand er a PPUC me ng mo restore a ikel project er a JICA el bak el mo er sel original scope el cover er tia el rokir el Babeldaob. E mo olengit me bo lechang a seng el ikel okiu a chutem instead er a ikel di merael er a bab el tia el project. Tia el bla introduce er ngii a Senator Akitaya me a rebebil er a senators. Sei kid a title me a mui e kede ngar er a discussion, ka bong e Delegate Ngerchelong. Speaker, kmal mesaul e domes er tia el resolution e ng kora ua el orrim er a PPUC el mo sebechir el lmuut el otutii sel restore sel JICA project el lmuut el mo er sel mle original scope. Osisiu el taem e kede omes er ngii el ngar er ngii sel ongit el uasei bo lsebechir el mo utilize aika el line el underground cables. Kid a omes er tia, Speaker, el ng kede milsa tia el chad el di mlo merek el eolt, sel mle original scope er a losaod er ngii me aika el dengki basira el oked er a Compact Road. Mo beot a maintenance er ngii me a ungil access er a rechad er a PPUC el mong. Di kede ulemes er tia el mlo merek el eolt, e te mle, a chelsel a resolution e te mention er a BOFA me a Haiyan me tia kid el Surigae. E kede milsa mlo klou el telemellel a ua seng er a Babeldaob, e kmal mle take er a taem el repair me ng costly el dirrek el mo er a PPUC, e domes er ngii ng delay a usage er a power to other areas er a beluu er a Babeldaob. Me sel mle plan a JICA el uaseng, kede kmal oked er a bkul a rael el mo beot a maintenance a diak el mekngit. Ng di sel ongit el ngar er a chelsel tia el resolution a uaseng bo lsebechel aika el mo underground el cable el protect er kid er a kuk ta er a taem er a kuk el me eolt e lak el kuk bo lemechesang el omechebechel a seng. Kuk kumes er ngii ng ungil el me typhoon, e ng diak a, kede omes er a Ngcheangel me a Ngeaur, e ng ua lemlak el bo er ngii a problem er tir a power. So that has proven to us el uaseng a bo el underground e ng ungil a safety el dirrek, e beot er a rechad er a PPUC a bo loureor el kirel a kuk el bo el ngar er ngii a maintenance required. Domes er ngii er a long term, Speaker, e ng ungil. I know el uaseng ng mo costly, ng di sei kid el tekoi er a maintenance me a labor el ongoit er ngii a PPUC er chelecha el taem el ua el clear a ua kerrekar el make sure e ng diak el bo el touch aika el seng. A kumes e ng locha tia kid el tekoi er a underground, maybe if we can put it in the plan, le tia olengit el uasei bo lsebechir el utilize a seng el mo oeak a eungel a chutem, ng diak lorrob er sel original plan el ua loleked aika el dengki basira el mo er a bkul a rael. Ng di, I think a best option for us a bai kired el omes el uasei a bo el underground e ng bai ungil. Tia kuk ngar er a Speaker a kuk uasei ng ungil resolution e tia ua dorrim er a PPUC el mo oureor el kirel sei, el otireklii sel plan a JICA, at the same time, ng ngar er ngii sel ongit el uasei el bai le bo el underground e ng bai ungil. Sulang e Speaker. Sulang e Delegate er a Ngerchelong e ke chairman er a PPUC me ng kmal right person el mesaod aika kid, e molemolem el check a PPUC me bo lsebechel el otutii sei kid e Delegate er a Ngerchelong. Ka bong e Delegate er a Ngeremlengui e le bo Delegate Hata Hobei. A le kid er a ulak a floor el mo er a Delegate Hata Hobei, Speaker. Ka bong e kom kora, kom di ngar er a Melekeok el tedei me kungil ka bong e Delegate Hata Hobei. Sulang er a techall e Speaker, e tia klou el chetengakl el mla mer ngak el bla lodersii ngka el chad er a klou el beluu, e mla me kiei er a beluu, kuk dirrek el klou el beluu. Speaker, ngak a kmal metebengii a tekoi el lolekoi er ngii a chairman er kau er a PPUC. Di ngak a kmal ngar er ngii a concern er ngak e ngar er ngii a issue er ngak er a PPUC, basically. Of course, ng tia report el dodengelii el meketeketang er a remekedmokl el recommendation er a JICA el mo er a PPUC, e yet e ng diak el follow through. Di ng kid a rechad er a Belau, a ua kid el chad er a Olbiil, sel bo er ngii a issue el ua tia kid el di mlo merek el eolt, ng ngar er ngii a direct impact er ngii el mera immediate livelihood er kid. Me kede mekerokl el otobedii a resolution el ua tia kid. A PPUC a ngar er ngii a long term issue er ngii el merael er chelecha el taem el kede mengelakl er ngii er a every day, ng di diak de consider er ngii, diak de kora omomdai el kirel. Tia el rael er a chelsel Oreor, tia di, te di meluk er ngii er a all the time, everywhere around. Beches el rael. Tia tilobed a udoud er a Republic el mengedmokl er ngii el klou el belsel a Republic er ngii er sel rael. E tia kid el doliu er ngii, le ng PPUC a mla start el mengedkat er ngii, le ng baeb a uchul. Either baeb er a ralm or baeb er a sewer. Aika a ngerchelel a PPUC. Me sel dosaod er a cost effective el mei er a Republic, aika a issue el kired el mo omes er ngii. Mo er a PPUC a sebechel el kudmokl aika el ngerchelel, me aika el ungil el investment er a Republic a diak di derreir el lmuut el mei e merekong. Kedkat er ngii el mo diak, me a mo diak a value er ngii. Me ng, ak medengei el uasei aika a issue me ng kirel a PPUC me a mo ungil omes er ngii. But there are more. Not just the power line el mo er a Babeldaob. Le ng a uchul me kede mo omomdai er ngii, mla er ngii tia el eolt me ng ngar er ngii a direct impact er ngii el mer kid. Aika el rael er a Oreor, aika cost el mei er a Republic, el ngar er ngii a long term impact er ngii el mei er a Republic me a rechad er a Belau. Kid a pay a tax er tia el beluu, me kede pay aika kid, we bear the cost er aika kid el term er a PPUC. Sulang er a techall e Speaker. Sulang e Delegate er a Tobei, ka bong e Ongidobel. O Speaker, a kulebengii el nguu a ulaol el ngomsa, Delegate er a Tobei, Speaker, a ngomsa tia el resolution a lechub e ng ngar er a miscellaneous. Speaker, a ngak tia el oia ulaol el uase kede kora, kede oldubech er sei kid el scope er a report er a JICA el soad a dengki, a seng er a Babeldaob el bo er a underground. Ak dirrek e Speaker el blo renguk tiang a mo er a referral me ng ongtik a mo er a chairman er a committee er a energy el uasei, ka me bo mngai a first hand el information er a PUC el uasei, ngera te meruul er ngii er chelechang. Me a uchul me kede mo meruul tia el resolution el uasei, ngera kuk scope er a urerir el mla change er ngii me ng te mla oietii sei kid el scope er a sel report er a JICA. E Speaker, a dirrek el concern er ngak a se tiang a lak cheleuid e ng dirrek el costly el project er a mo start el melubet a seng el ngar er a dengki basira el olab el mei er a chutem. Me ak ngar tia el oia ulaol el uasei kede bek el chad a oldubech er tia, Speaker, me ng tiang a mo kakar a funding er ngii. Me kede mo aware er ngii el uasei bo de ngesuir a PPUC er a sel kuk kora decision er ngii el uasei ng mo kera, te mo osiik a fund er ker el mo omengetmokl er tiang le. A kongei aike el mla meduch er a ulaol e Speaker el uasei tia el mlo merek el typhoon, tia dirk mle pass el typhoon er a Elizabeth. A kmo ng, ua ikel bla ledu chairman, a kmo ng mla, tia oeak a chutem el seng e ng mle kakerous a impact er ngii el mo er a ua chelechang. A kongei el uasei sei kid a mera el sei a fact. Ng di a ongtik a uasei ng mo ruoll a study, e mo tuobed, mo tuobed a uasei ng tela el udoud a doruul er ngii e de ngesuir a PUC el uasei. A uchul me ak ulengit er a chairman el uasei ka bo mcheck, kele kau a ududir me le kora di meruul a se chimo el sens er a ngera el olab el omech aika el seng el exist er chelechang e Speaker. E ngak a di olengit el uasei, ulekum a PUC a mle dirrek el mle prepared el kirel tia el typhoon. E ng ulterekokl a mla er ngii a ngera el mle sebechir el rullii, at least e te mle ready el kirel a impact er a typhoon. Le tir a dirk oumera el ua rebek el chad el Speaker el uasei ng bai a chisel tia el typhoon a dimlak el accurate me a uchul me a rechad a di mlo remurt el kirel, Speaker. Aika kid a ongtik me a lsebechel e me a sign er a chairman el uasei ka me bo mesa PUC el uasei ngera te mekerang er chelechang er a dengki. Te mla choitii a tia el scope er a recommendation er a JICA, e ngera plan el bo lsorir el meruul er ngii. Sulang er tia el Speaker. Short recess, e? Yes. Floor Leader, ka me restate er a sel mei motion, me a tia kid el resolution. Uaisei Speaker, bo k restate er a motion er ngak el kirel a adoption er a Senate Joint Resolution number 11-6. Sei kid a mla restated, e mla seconded, me ng kede dirk mo discussion. Ka bong e delegate er a Ngatpang. Speaker, me a ldi ungil e kiei er a ulaol el mo er a Rurang Uldars er a uchei er ngak e kbo ko ia kulel a ldi ungil. Sulang. Mo er tang? Ngiwal. Rurang, a tengakl a Rurang. Ke ka bong e delegate Ngiwal. Sulang Speaker, sulang e delegate er a Ngatpang, er a techall. Ak di soak e Speaker el di mo melisiich a ikel tirke el chairman er kemam er a energy, tia el resolution. A domes er a tia el resolution e Speaker e ng a rebebil er a rechad a mo medakt me ng kmal klou el udoud, ng di sel domes er a lifespan a lsekum kede mo er a underground e ng mo telkib el kemanget a rolel a dengki kid el diak a rrodech er ngii. E a lmuut el tang a ak dirrek el omes er tia el tekoi er a kedul a typhoon er kid a kmal mlo metacherbesul e olekoi el mo underground, e a rebek el chad a sebechir el di ngar er a blirir e mo medengei el uasei kede. A eua el tengkirir el tang, me ng sebeched el kuk olab a mlid el chemiis e mliuekl er a blai. Oltirakl a direction er a eua. E a kumerang el uasei a lsekum ke ua tia el resolution a lsekum kede dotiklii sel report er a JICA, e a kumdasu e ng a Siabal a mo sebechel el olengeseu er kid el ng ua el ta osenged el kirel a project e dirrek el lmuut el tang a aika el tekoi er a eolt a kmal kired el remuul el equip er kid a ua kid er a Babeldaob e Speaker a lebo er ngii a seng el merael er bab me kede dirrek el di mo omuchel a lebo er ngii a eolt. E ng dirrek el di olebed a ta el ikrab. Ak dirrek el kmal olengit me de nguu a resolution me bo lsebechel a PPUC el kora mo oudik el kirel a underground. Sulang Speaker. Sulang e, a ulaol a lmuut el nguu e delegate er a Ngatpang. A kot e Speaker, me kmal mesaul er a techall. Speaker, ng mera el cheldecheduch e ngak a orrenges e omes tia el urungul el resolution. E tia kid a kuk ngak a mesang. Aike el tekoi el ngar er a chelsel tiang a kmo el uase kede lmuut el mo restore er sel JICA report el mo er sel original scope. E a original scope er a JICA report a cherengelel a Babeldaob. E dirrek el olengit el kmo el uase bo doultuil er a seng er kid el bo dolechar a chelsel a chutem. Le kede melatk a tekoi er a eolt a lemei a dengki diak el mad. Me ng kmal bleketakl e Speaker. E sel kumes er a resolution el mo er a end er ngii, line 18 el mo er a line 20, sei kid sel kumdasu e ng ua el techel tia el resolution. Kmo el uase a Olbiil er a Kelulau a mla metik er ngii el kmo el uase a PPUC a mla ngodechii e rullii el mo euanai sel moktek er a JICA recommendations, aike el ua el original recommendations er a JICA. Me tia el teletael el PPUC mo meruul er ngii er chelecha el taem, ngak a oumera el kmo tia sel dirrengesii sel dengar er a leadership meeting. A ker el mlo er a PPUC e uleker er tir e Speaker sel taem el dengar er a leadership el uase ngera plan er a PPUC el kirel a tekoi er a dengki. E mle tokubets el kirel a JICA report. Me a uldasu el kirel tia el ureor el di mo er a Koksai el mei er a Ngchesar el down south el mei er a south er a Babeldaob. A comment er a chad er a PPUC Speaker sel taem el dengar er a leadership a di kmo el uase tiang a diak el JICA report. Tiang a di mle uldesuel a PPUC el melasem el omdasu el uase ng mekerang a lekuk el telkib el improve, knowing what the cost is, kede medengelii a klungel a cheral, kele sebechel a PPUC el di rullii tiang. Me ngak a question er tia kid el uldasu el ngar tiang el kmo, a PPUC a mla ngodechii a scope er a JICA report. Le ng se er a longedecheduch e ng dimlak el dul el uasei, aki ultuil er a JICA report e aki mla ngodechii me ng di ngar er a Koksai, Ngchesar el mei. Ng diak, te dilu el uasei, tiang a uldesuel a PPUC. Speaker, me ng a uchul me ak mo mengedecheduch el uaisei, a kot e ak kmal medengei el uasei kid a besebechakl er aika el beluad me a lengasech a cheral a ralm, lengasech a cheral a dengki, cheral a tekoi er a sewer, e mo mesebechakl er a beluad. E mle uaisei, mla er ngii a llach el di kid a ultebedii e di ke mle expire er sel January, el kmo uasei ng diak molengasech until a improve a quality er aika el services. Me ng kmal clear. E le kid tia el kuk mesaod er a ongesecheklel a tariff el tir a mesaod er ngii er a PPUC. E clear. Sang e Speaker, a PPUC a di bil, a llach a di kildmeklii el mesang a ngerchelel, kudmeklii a obis, e mesang a ngerchelel el meruul a urerel. Me a sel kumes er tiang e Speaker e ng ua el telkib el short er a sel moktek el uasei ng Olbiil er a Kelulau, le ngak a member er a Olbiil er a Kelulau, ng di kumes er ngii el kmo ng diak el uaisei. E ngak a diak dul uasei ak choitii a beluak e mo mesebechakl er a PPUC. Ak obengkel a beluak e dirrek el support er a PPUC el uasei me aike el llach me a ngerachel e de ngar er a bsang el meruul a ngerchelel, de bsa techall el meruul a ngerchelel. E kid tia el mlo mengedecheduch e Speaker el uasei, sel debo er a tekoi er a underground, e ng kaka er a meklou el udoud. Me sei kid sel chairman a mlo mengeteklii el uasei, kede mo mes a rechad er a PPUC, e mo kaodengei el uasei ng ua ngerang, le ng sel osenged er a kemanget, sel long term plan er kid. Sei kid a dolatk el meruul er ngii. E a de mekekokid el mekekerei el bakes el mera el bedul uchei, e ng ungil er a lak domakes e di domerrous. Speaker, me ng kmal bleketakl aike el mle comment er a tengakl el Sinsak me a comment er a tengakl el ongidobel er sel dosaod er tia er a recess. Engdi ngak a soak el share sei kid e Speaker el a osengel a House of Delegates, sel domes er ngii, kede omes er ngii er a tekoi el urungul, e dirrek el omes er ngii er a merit er a ngerachel el kid a mla kudmokl el kmal mesa tia el obis el meruul a ngerchelel el mo er a osisiu el chad el kid a mesiou er tir. Speaker, me sei kid a kudesii, le ng a uchei er a bo kultelechakl el kmo el uasei a PPUC a mla ngodechii a scope er a JICA, e ng soak el mesang el kmo uasei ng mera el ngar er ngii a babilngel me a uchul uasei aki mla ngodechii tia el JICA report. Speaker, me a uchul me ng a kuldars er sei kid, ng ungil a doruul a urered, e dirrek el ungil debsa techellel a obis me a chelechad me ng remuul a ngerchelel, e a lsekum ng mera el ngar er ngii a ungil uchul, e domuchel er sei kid e domakes el bedul uchei, ngak a telkib el cautious, le ng kmal di mle comment er a member er a board el kmo el uasei tiang a di mle reaction er a PPUC. Me ng diak kisa el kmo mlo change er a JICA report. At least ng dirkak kisang. Me a uchei er a bo kultelechakl el kmo ng PPUC mla ngodechii a JICA report, e ng ungil desang. Me a ldi el ungil el bo el ta er a ikel ureor e Speaker el kid a mo kengkiu er ngii, osiik er ngii. Me a lsekum ng mera el uaisei, and then bo dolsiich a tekoi el ngar er a chelsel tia el resolution e Speaker el kired el rullii el mo ungil. Ak kora di odersii sei kid el kuk sel balance el side er a osenged e Speaker sel domes er tia el tekoi. Sulang er tia el. E kmal clear e Delegate Otobed, ka bong e Chairman er a. Diak, note a ikel concern er a Delegate Otobed el kirel sel report er a JICA el uasei ng te mera el mla change er ngii a rechad er a PPUC. Di, again, tia el resolution e Speaker a ua lorrimel er a PPUC el restore sei kid el whatever plans el JICA came up with, el mo kirir el oltaut er ngii with the request el uasei bo lsebeched el mo underground for a long term plan. So, ak note a ikel concern er a Delegate Otobed e kmal mereng a sulel el kirel a ikel comments er ngii e ak mo find out a report el mla ulaol. Sulang, Speaker. Sulang e Chairman. Ka bong e Floor Leader. O, Speaker, ak kuk klemedengei er ngak a uaisei a PPUC mle change er sel di mla original scope er a urerel a JICA el kirel a Babeldaob. Ak mo kom remember e mle ta el ngedecheduch el ua el kora kmal ngar er ngii a kngtil a renguk el kirel a sei kid el ureor el di change er a Koksai el mo er a Ngchesar el me er a Oreor. E a sel mle original scope er a urerel a JICA, a mle kirel el mo merael er a Babeldaob el oleked a ikel dengki basio er a. E a uchul me ak mo meliokl er a North, Ngerchelong, e oudesbedall el mei. Sei a mle original scope er a urerel a Siaikal el mei er a Belau. E merekong e uaisei PPUC a mle change er sei e di mo meruul tia el. Me ng a kulekoi er ngii a uase sei kid el scope er a urerel a sel PPUC, Siaikal a dimlak di lolab a rengul e beltuu er a Belau el me meruul aika el. Sel mle uldesuir a mo oleked a ikel dengki basio el me kmeed er a Compact Road, me sel uaisei el ngar er ngii aika kid el eolt me a ngerang el meloched a seng, e te mereched el. Me a example a uaisei kid el mle kemanget el kemam er a Ngaraard a mlo ngar er a 6, 7 days e ng kuk mad, ongidobel a Ngeremlengui a medengei. Sel aike el dengki basio el ngar er a bita er a Ngeremlengui me a Ngedelongel a Ngeremlengui me a Ngardmau, aike tmuu er a Oreomel e tuobed er a Compact el lmuut el tmuu er a Oreomel er a. E aike kid a mle er eou. Me ng diak el sal soam el uasei ng kemam er a Ngaraard a mla milloch. Aika kid el seng el omak er a Ngaraard el ngar er a bita er a Ngeremlengui me a Ngardmau, aike ngar er a Oreomel. Me ng sei kid el scope er a urerel a Siaikal a mle soal el oleked aika kid el dengki basio e mo merael el weekly a Babeldaob el rokir. Me ng ak mo support er a resolution e Speaker, e mo mereng a sulir a rechad er a Senate el mle mereched el mesa uaisei kid me ng ua bla bo el kora klou a rengrir a rechad er a Babeldaob el uasei a ua ngar er ngii a rebebil er a senators a dirrek el omes er a osisiu el ureor, e melekoi el mo er a PPUC el uasei mluut el mo er sel el di mla ureor a uldasu el mo sebechel el mekedmokl a aike el mondai el ngar er a Babeldaob el uchul e a meloched a seng e ng mo meketeket el diak el kar a dengki. E Speaker, ak dirrek el mo omereng a sulir a rechad er a PPUC. E kede medengei el tia el mlo merek el eolt, e Speaker, e ng ak kmal witness er ngii el kiei er a beluu er a Ngaraard, tirke di oureor el mo kmeed el mo tutau. Me se er a bo lstart el omech a seng e te mle er a Ngaraard, e ng tela el bo kumes er tir. Tirke di omech a, te di oureor er a tutau el mo sueleb er a klebesei. Me ng soak el mereng a sulir el uaseng, ngar er ngii sei kid el kora sense er a uasei a rechad a chebuul me te orreched el omak a seng er tir. E dirrek el okiu tia el techall e Speaker e mo oureng a sulir a tirke el mechas er a Ngaraard el medengelii a urerir tirka el chad er a PPUC me ng mlo sebechir el kuk kudmokl a sesei el kall, even though ng ngar er ngii a kelir er a urerir el olab el merous er tir, e ng di mla er ngii a ikel reng er a kora beluu el uasei a rechad a me mesaul er a beluu. Me ng ngar er ngii a remechas er a Ngaraard el ua rua klalo er a Mitsui de, a urdodech a ngikel e ng eokl a diokong e olab el oltoir er tir el omekar er tir e ua el te mera aike kid el ua seng. Ak di mereng a sulir e ouchais el seng, e aike kid a tekoi a debeluu el kaingeseu. E se kora show a appreciation er a rechad el oureor e Speaker. Ngak a di mo chemat er tia el resolution e Speaker e omdasu el uasei bo lsebechel a lsekum a PPUC mo oureor er tiang e mo ngar er ngii a ngelsengesel e ng diak el kora chairman el mo medengei el uasei sel proposal er tia el resolution el uasei bo le underground a locha mo ousbech a udoud e bo dekaudengei el rokui el kirel a uaisei el ua ikel bla mdung el rokui. Ng sebecheklel a ngar er medad el taem el mo diak el lmuut el kemanget a dengki el diak el kar. Aike kid e Speaker, mesulang. Mesulang e ak kora di omes a ikel council el raise a otobed me a ikel mo saod e floor leader. Diak a ngera el temellii a denguu tia el resolution, ng force er a PUC, me ng me explain er kid el uaseng te mla choitii me a lechub e ng diak. Ongerung e a ureor er a dengki a ulterekokl el bo dosiik er a Siabal er a ta er a taem. Me ng ungil a le ngar er ngii a continuation el uase kede ulemekedechor er ngii el oltirakl er a report er a JICA. Le rechad er a Siabal a kmal sorir el maintain a continuation er a urerir. Ng diak el sebechir el mo mei a urerir er a kuk ta er a beluu a liliang e tir a mo mei a urerir e ng diak loureor el uaisei. Ng ungil a kuk mo ngera el tekoi me kede nguu e ng diak a ngera el temellii by the force er a PUC. Mo sebechel a cheldecheduch me a chad er a Senate el omes er ngii el uasei ng mekerang. Tirke el kongei me te adopt tia el resolution el dmu choi. Oi. Omtok. Tiang a mla mo floor leader. Oi, Speaker, me kede melemolem el mo er sel miscellaneous el dikea me kede mo er a announcement. Kede ngar er a miscellaneous, Speaker. Kede ngar er a miscellaneous e kede ak di ouchei er a, kede mo er a miscellaneous, Ng di kede kora delubel e tia me a tendori e kede dirk mla, kede mereng a sulir a rechad er a Senate el kilengei sel ta er a bill el House Bill number 11-20-S, sel request er a Chief Justice el mo appoint er a tirke el mo teletelel a mo justice me a ngerang. Sei a mle kengei er ngii a Senate el diak a amendment er ngii, kede mereng a sulir e ng chelecha el bla lengai aika el teblong e ongidobel e a House a mla pass aike el teblo el bill. At the same time, e ak aiamar er a staff me a chad er a llach er kid, a chad er a llach er kid a mle telkib el dirk ngar er a orientation, me kede kilengei er a corporate registry er a last Thursday. E mlo sebechir el pass er ngii er a elii el mo er a Senate. Mlo tekingem el meoud e aki mle anticipate el uaseng kede pass er ngii er a Sunday me a Monday e merekong e a Senate a nguu e di kumes a teletelel a Senate e ng diak el sal sebechel el mereched el mei a ureor el kirel sei. Otobed me ng oldong mlo meoud el transmitted el mong, e ng di diak de anticipate el uaseng ng mle sebechir el pass er ngii a uchei er a soral a chelechang. Ulaol a eko er kau, kede ngar er a miscellaneous e otobed. Speaker, ng ungil a miscellaneous e kede mimokl el kora kadecheduch el mong e mei. Speaker, me ke mengedecheduch e ngak a orrenges e ak kora oker e Speaker el uase kid a dirrek el mla kongei er sel ST1 er a Senate el kirel a realignment er a ministry. E kongei el uase sel tekoi er a semum me a cheled me a charm er a beluu er a Belau, el tuobed er a Belau a dirrek el domdasu er ngii. Ng ngar er ngii a kora timeline e Speaker el kora mlo medengelii el okiu tia kid el cheldecheduch el uase ng daitai me oingerang e te locha kuk omdasu el kirel sel tekoi er a semum. Ng locha oingerang e te mo start el kora oureor er ngii er sel kora tekoi er a kim. Tia kid a uchul me ak kuker e Speaker. A bong. Speaker, ak kora omdasu. Ak omdasu el uase a tengakl el Delegate Marino er a beluu er a Hatohobei a meruul er ngii. Le at the end of the day, ng dirrek el expectation er a rechad er a beluu el ngii a serve er ngii el omes e mesebechakl er a beluu e osiik a techall el mei. Me a ldi lungil e Speaker e bo el part er tia kid el solution er kid, a ldi lungil e kau me omes er ngii me a ldi lungil er kau e bsa techellel me lerellii a brochure er ngii e de kuk derellii e dodureklii el mo me bo el chelebangel er a options. Me a kuk el kau mo omtachelbesul a tekoi er a kim, kuk ngar er ngii a ta er a rael el sebechel el okiu er ngii e kede kudmeklii sei kid el tekoi er a semum me a tekoi er a Hatohobei, Speaker, el mo participate er a omeruul semum. Ngera kora uldesuem el kirel sei, sulang. Ia, ak kmal di nguu msa Delegate Hatohobei, e lak kom mla mo Ibobang Corner e mengedecheduch er ngii me ka bong e Delegate er a Hatohobei. Kuk mo ngerang er a. Speaker, mesulang er a techall. Ak kmal mla dellii e lak lmuut el kmo sel Ibobang Corner a kot el betok a ungil uldasu el me tuobed er ngii. Bo kmal mo pay attention el ng, se chelechang tirke bo lengesonges a members, e sel bo el full member sel corner e ngii a mengal me tobed a ikel ungil uldasu. Ak kmal mat er a tengakl el Delegate otobed er a ungil uldasu, ak dilu er a uei. Amendment el dirrellii a in response to sel joint resolution el bla dotobedii, e mla tuobed a executive order er a President el, you know, kongei er a omeruul semum er a sel July mo, June mo July. Me ng taem a kmal mla mo kekedeb er chelecha el taem. Very short. Me a lak dorreched el otobedii sel amendment el de ngilbetii a Senate er tia kid el alignment bill. E ng mo metacherbesul a ikel semum el bo el collect er ngii a rechad, le ng diak sebeched el oltobed er ngii er a Belau base er sel llach 1054. Me ng locha di, kede di collect, e kmatechel, e chemoit a sel kaskelel. Ulekngelel. E sei a klalo, sei a kired el oltobed. Me ng kmal kirel uldesuel el tekoi e Speaker, me ng kede di olengit el uasei a colleague er kid er a bita el blai el orechedii either te oltobed er ngii, me se lsekum ng diak a kora ungil bill er tir el bo lenguu el ongesechii er ngii el rider. E kid omes a ikel kuk ngar er kid el sebechel el di el mo er tir, e bai de lmuut el ongesechii. Bai lorael el mong, me a lengar sel lorael el mei, e kede decide el uasei ngera er ngii a bo dorael er ngii, me lorael, e kede kmo kuk ngii di el mereched. Le kumdasu a time is of essence. Le ike two el bill, a two el amendment el di ngilai el ongasel el di mesaod er a di osisiu el tekoi. Omeruul el smung. Me a otobedel a smung er a Belau. Sei kid a kmal urgent, me ng hopefully a kalik er kid er a Senate a kuk rengesid, e kuk dekaingeseu er a uldasu se ng ngera mo ngar er a teletelel, e donguiu aika kid el teblo el amendment. Sulang er tia el Speaker. Follow up e Iuobang ko a corner, ka bo delegate a Ngerchelong. Sulang e Speaker, me a klou a ultutelel a ikel concern er a Marino, dirrek a ikel amendment er ngii. Tia kid a ta er a kired el mesang. Aika kired el orechudel er a tia el amendment el ulsaod er ngii el mo sebechel el tuobed a Marine Life. E ng dirrek el diak a bair el soal me omechar a lodengei el uaseng ng diak el sebeched el oltobed a semum er Belau. So it's something el mera el kired el orechedii a ureng el uasei ikel mle proposed amendment a bo lsebeched el orreched el sel domes a ng di next week e kede ngar er sel mei. E sel mle target date er a omeruul el semum a ngar er a sometimes in June me a July. E ke mesulang el Speaker e ua el mengedecheduch e dirrek el bo kua ikel lulekoi a floor leader, ak dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a PPUC me a rechad er a PNCC, me tirke el rokui el mle involve er tia el tekoi er a emergency. Even though ng kora kmal betok el chad a mle unprepared, di te kmal mo er a ikel kuk bab el sebil el kildmokl a ngerechelil el make sure a rechad er a Belau are provided with services needed at the time el kid a mla klou el chelebuul. Mesulang e Speaker. Sulang e Delegate a Ngerchelong, ka bong e Delegate er a Melekeok, a Mina Ngaremlengui. O Speaker, a kmal udelang me kora mla mo operate er tia el ngerem. Speaker, mesulang er tia el di soak el ouchais er ngii a ngar er ngii sel assignment er kau el mei er a committee er a JCA el kirel sel babilngir a rechad er a election. Sel mo change er a ikel venue er a sengkio. A Babeldaob a rokir a mo diak a central box er ngii, ng di mo proper. Di soak e Speaker el ouchais er a ulaol el uasei ng mla muchel a urered el kora investigate el uasei kede ngera ungil solution er kid el. A di soak el mechisi a uasei kid a omtok er sei. Me a ureor el mo ruoll a ochotii el uasei tia kid a utekngam el kirel tia el tekoi er a tia el beches el regulation er a election. Ak mla mo oureor el obengkel a legal counsel el mo tebedii a best el oureor el obengkel a committee me a cherrengelel a House el uasei ngera best el solution el sebeched el rullii el mo solve er sei kid el issue er a, if ng mo necessary el de change er a llach er a election. O, ng di I hope e ng diak de get to there, e sebeched el di cheldecheduch kid me a chad er a election e ochotii a kuk sel uldesued el kirel sei kid el tekoi el. Ng betok a, of course, sei kid a mla remurt a, especially a rechad el kiei er a Babeldaob el uasei ng ua ngera teletelel a ngera mo impact er sei er a mo er a rechad er a teletelel a rechad el mo sengkio. E, after all, e kid a Speaker a dirk mle increase er sel fee, sel kora ikel a board er a election el mo $50 a ta el meeting. Aike me ng dirrek el sebeched el kora mo omes el uasei ng ngera kuk mo direction er a House el kirel sei. E kid a Speaker e ke mesulang er tia el. Sulang e Delegate er a Ngeremlengui. Floor Leader, kede diak de bo er a miscellaneous e, I mean, de bo er a announcement. E, kede ngar er a announcement e me ng ngar er ngii a soal announce a urerel. Ak di kuk tia el techall e omeklatk er kemiu el uasei kede mo er a sora er a klukuk er a 10 o'clock. E diak mousut, ke di ungil sel, ke ungil sel kora bebeches el aloha er kau. Paskua. A Ngchesar a uasei sel bilem er a Paskua, kora kmal beches el. O, se omotungii er ngii e merekong e kemiu kede mo er a. Kulengit e ng mandated by the Constitution, a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mo kedong el mo er a sora. O, se diak el delebelel a House, me a diak el delebelel a ngar er a constitution, me ak olengit er kid e kede okiu a omengull e kede mong er a klukuk, 10 o'clock. O, e cheroid a Oreor el mer tiang, me ng di ngar er a 8 o'clock e doutekangel el mei, e bo de meet er a obis er kid e de kora mle er a bedenged e de kora mo er a sel ta er a blai. A dang, sei kid a kora, ng di sei kid a mesil e di se floor e, a kumdasu e kede now recess subject to call el mengiil a soral el mo merek e kid a dongiil a Senate el kuk act a ikel sel corporate registry me a ikel betok el ngar er a mederir. So, tir, kabong. Yeah. Ng diak, go ahead, e, mla. So move el recess er tia el urered, subject to call of the chair. Sei kid a motion el mo recess el subject to call, e mla seconded, tirke el kongei el duchoi, omtok. Mla mo uaisei, floor leader.